in Azam City. You're watching One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with information, news, sports, and public affairs. One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with love. Ang telebisyong pangmasa. One TV News Channel. One TV News Channel. One TV special report. Mayong gabi sa tanan. Sa ako ada yung pagtahod o pagkugpo sa ako ang barangay opisyal. Mayong gabi o mga bipat nga bintabang o suporta ganina. Salamat kayo sa mga bipat o ilabi sa tanan sa tuwang isagola diri sa tuwang Gobernador Henry Ominal o sa tuwang Congressman Andong Uminal o sa tuwang Representative Asinso Pinoy Party List, Congressman Andy Uminal o sa tuwang Mayor sa Osamis, Mayor Sam Puentes o Vice Mayor Bibi Niri o sa iyang mga city councilors ilabi na sa tuwa nakakaroon diri na himong judges may gabi cons DK Suizo o ako pong pasalamatan ang atuang judges nga karong gabi una ilayong gihatag o suporta. Salamat kayo sa inyong presensya. Ilabi na sa tuang City Tourism, Sir Jaime Tumada, Sir, mayong gabi. O sa tuang Sir Federico Aranigo, Sir. Salamat kayo, Sir, sa inyong presensya, Sir. Murag 2 times na nag-imuhang pag-ani sa barangay Kinumansor nga na activity, Sir. Salamat kayo, Sir, ha. Salamat kayo. O, ato ang konsihal. Salamat po kayo, Cons. Salamat. Diri man ko na to makita nga to ang asinso. O unsa gyud ang asinso nga magtinabangay. Basta ang asinso maoy mo request kana magtinabangay gyud. Salamat kayo. Salamat. Labi na sa katawan sa Kinumansor. Mayong gabi sa tanan. Natay 13 nga participant. Ilagyon karong gabi una, ilagyon ipakita ang ilahang mga talento nga pasiyugda ta karon Kinumansor Got Talent. Ato alagyo sila gitagaan o higayon nga ilagyon ipakita ang ilahang mga talento. Kay sa garayon makita nga natay talent kaniyong nasa videokihan nga makainom-inom ta. Makita na to unsa gyud talent nila. Ato sila sa videokihan makagasto pa sila. Oh. Karon gabi una inyo guning paningkamutan nga kinsay mo champion ninyo hinoon wa gay mapildi kay makadawat man mo og consolation. Nindot gud nga mo champion gyud. Kay aron ato ipakita sa ato ang mga judges kay kani atong judges pinaka kuan gini sa Samis, Bangiitan
Si Sir Tumada mao diri sa City Tourism, si Sir Federico, Sir sa Supervisor sa DepEd, Sir. May gabi Sir. Inyo gani ipakita nga dili gyud pud sayang ang ilahang pag-anhi diri, dili na pud sayang ang pag judges ninyo. Ipakaron gabi una inyo gani ipakita ang inyong talento. Kanang talento nga karon kini gabi una ang taman ang inyong pag-showdown ugma wala na basig masayangan na imo nga murag naulaw ko, murag nagkulbaan ko, natural gyud makulbaan ka. Ipakita ko na inyong talent aron ang katawan sa kinumansor nga malipay, nga malipayon karon gabi una. Og di na ko tas-on og maayong gabi kanatong tanan. So here you go, ladies and gentlemen, our barangay kapitan, Ricky Aduheza. Gusto ko makadungog sa syagit, hukyaw sa katawhan, diri sa barangay, Kinuman, Sur! Alright, 500,000. Alright, once again, ladies and gentlemen, maangkong gabi, barangay, Kinuman, Sur. Tonight, one of the highlights para sa fiesta celebration, mauang atuang your talent, your stage, pagkini ang Kinuman Sur Got Talent 2025. And tonight, our competition will not be made possible without our set of panel of judges. But before that, we would like to request, of course, our barangay Kapitan, the Honorable Ricky Adueza, requesting also his barangay officials. Come on, barangay officials. We would like also to request, of course, our SK chairman, at the same time, our SK Federation President, the Honorable Champion to Higher Luxor. We would like also to request our judges to please come on stage once your name is being introduced. Barangay Kinuman Sur, it's time to meet our distinguished panel of the judges who will meticulously evaluate our contestants tonight. Their expertise and discerning eye will ensure a fair and exciting competition. Ladies and gentlemen, let's meet our first judge. Our first judge is our officer in charge for the economic enterprises. At the same time, the Osamis City Tourism Officer. A big round of applause to Sir Jaime Tumada. Ladies and gentlemen, Kinuman Sur, atong bakbakan our judge number 1. The tourism officer, Sir Jaime S. Tumada. And now, let's meet our second judge is the education program supervisor. A big round of applause and multi-talented individual to Sir Federico Bandala Arellano Jr. Once again, Barangay Kinuman, Sir Federico Bandala Arellano Jr. or EPS, the Division of Osamis City Department of Education. And the Chairman of the Board of Judges, the one and the only, our most Vice President of Misamis Occidental and the entire Mindanao. Alright, and of course, our Tourism Committee Chair, the Honorable Tinky Suiza Jr. And of course, our City Councilor. Once again, ladies and gentlemen, our City Councilor and the Tourism Chair for the City of Osamis, the Honorable Tinky Suiza Jr. Barangay Kinuman Sur, a big round of applause to our panel of the judges. Let's have a photo opportunity. All right. Thank you so much.
There you go, ladies and gentlemen. Thank you to our barangay officials headed by Kapitan Alojeza, our SK Chairman, the Honorable Duhay Longson. Wow! Barangay Kinumansur. Dili yun basta-basta ang atong mga judges tonight. Kailangan kay Cordila, mga famous, not just only in the Misamis City, in Misamis Occidental, and I think the entire Philippine archipelago. Alright. At this point in time, our judges have already been introduced, but this time let's have the reading for the criteria for judging. For the talent skills, 40%. For the stage presence, 20%. Originality and creativity, 20%. Audience impact, 10%. Overall performance, 10%. And a total of 100%. And later, we will be announcing our top 4 finalists. Ladies and gentlemen, to all our judges, to all our contestants, good luck. And let the battle begin right now. Ladies and gentlemen, this is your talent, your stage. This is Kinumansur Got Talent 2025. Please welcome our performer or contestant number 1, the Trios Dancers. And now, ladies and gentlemen, once again, our first performer, the Trio Dancers. 3, 2, 1. Welcome to Kininpit.
our first performer, the trio dancers from Porok Dos B. At this time, let's hear the comment coming from our judge, number 1. Thank you very much. Hi. Can I comment? Naalay sa isa. Okay. It's nice because katong nag-screening ta, wala siya Zumba, karon pang-contest na gid siya. So, na-improve na gamay. Very nice. Pangkuha na gid siya pang-contest. And basta, yun man ko nga, basta sayaw, daghan yung kayo mag-atang din ang mga ulo maghagad gid na magtanaw gid na ninyo. So, I think you have done your best. Isaging gikutas po ka pisyo. Wala ka gihanglang po, din na. Pero very nice, very good. Ang trio, wala na dungagi, trio gihapon. So, good luck ho na makasulod mo sa top 3. Top 3? Top 4, yeah. Okay. Congratulations. Thank you, Judge number 1. Thank you so much, our performer number 1. Thank you, our City Councilor, the Honorable Dinky Suezo Jr. All right. Up next, ladies and gentlemen, our performer number 2, Christy May Aso from Porok Dos A. Wow, thank you, Miss Christy May Aso. Alright, thank you so much, Miss. Ato ang paminawon ang komento sa ato ang judge, our tourism
Officer, we have Sir Jaime. Sir? Yes, good evening. Development gamay. Just be careful with your breathing para makuha na yung in between pitch na musunod na pitch. That's all, but all in all, you're very good. Wow, thank you so much, Sir Jaime. Thank you, Miss Christy Migoy. Labi kayo tigog po si Felicity. Kasi tigog si Felicity. At ang patient sabulator, no? Nagkadugay bitaw, no? Ang panahon pa nagkalayo, bitaw, nagkabata kang Ma'am Felicity. Di ba? Yun, di pa sa alatis, oh, nagkabata gani. Tubuan ka kuhos. Alright, thank you so much. Alright, up next, and ladies and gentlemen, Barangay Kinuman Sur, let's have from Purok on the beat, Leonardo Fuertes Jr. Malayong mata ko sa iyong iyo. Pag-ibig ko sa iyo'y nagkatubo. Kahit sa luwi ka bigkasin, pag-ibig ko tagla na parin. Ikaw ang tanging akin. Ang pag-ibig ko sa'yo ay parating. Di ka magkulitaw na muot ako sa'yo. Kaguran na ka ay natin ka. Inarutan ka, hindi kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Di ko magkulitaw na muot ako sa'yo. Kalukuran na ka ay ayatin ka. Inarutan ka, hindi kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Kahit sa wika bigkasin, ibig ko taglay na parin. Ikaw ang tanging akin. Ang pag-ibig ko'y nais iparating. Di ko magkulitaw na muot ako sa'yo. Kalukuran na ka ay
Leonardo Cortez Jr. At this point in time, Leonardo, ato ang paminawon ang komento gikan sa ato ang judge number 2, our education program supervisor, Sir Fidel. Sir, Hello! Mayong gabi, Kinuman Sur. Mayong gabi, Sir Leonardo. Okay. Ang talent na ipakita ni Sir Leonardo ang singing, di ba? Iyon pa nila na ang pagkanta daw mo ang pagsaysay o unsa ang ipadangat yun sa kanta. And then, ako nga nagtanaw sa inuha, mo itong pagsulod nimo, pag-start na nimo kanta, nanyagin sila, kaya nakita nila nga nag-storytell na ka. So, maayo kayo, safe kayo ta, kay naka-vibrato kita kayo, no? Kay ang kanta, suabe, fit kayo sa inyong pong tingo. Dayon, murag punto kayo to ni Kapitan ganina ba nga sa balay magkatakanta ta na tayo mga ginagay ng katuwaan. Kani nga stage yan yung ipahigayon ka murag mga performance time. So nakita na mo nga produkto gito sa mga katuwaan sa tuwang mga friends, sa tuwang mga kabalayan. And then, salamat kayo kay amo akong nadumugang imuhang talento. Good job, Sir Leonardo. wow, thank you so much, Sir Fidel, our judge number 2. Thank